Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗр ӗнешӗн 2300 тенкӗ параҫҫӗ. Ытларах пулсан пулӑшу пысӑкрах. Хальлӗхе сӑвакан ӗне тытакан 1500 майлӑ хуҫалӑх тӗрев укҫиллӗ пулнӑ. 2021 ҫулта Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑк пулӗ. Ҫитес ҫул ҫак чикӗсене тума тытӑннӑранпа 80 ҫул ҫитет. Патшалӑхӗн пӗрлехи экзаменӗсем пуҫланаҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлнӑ тапхӑрта чылай саманта шута илмелле. Экзамена мӗнлерех кӗртмеллине те, ачасене еплерех лартса тухмаллине те. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ Раҫҫей Федерацийӗн Конституцине улшӑнусем кӗртессишӗн сасӑламалли кун. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе ҫак ӗҫе темиҫе куна тӑсрӗҫ. Сасӑлав тапхӑрӗ ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗнче пуҫланчӗ. Пите хупламалли хатӗр, ручка, перчетке. Сасӑлава хутшӑнакан пур ҫынна та ҫаксене параҫҫӗ. Суйлав участокӗнче вара хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Кашни ҫыннӑн ӳт температурине виҫеҫҫӗ, дезинфекцилеҫҫӗ. Суйлавӑн тӗп комиссийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, сасӑлава кунсерен суйлавҫӑсен 10 проценчӗ ытла хутшӑнса пырать. Тунтикун тӗлне Чӑваш Енре пурӑнакансен 40 ытла проценчӗ хӑйӗн шухӑшне пӗлтернӗ ӗнтӗ, бюллетень ҫине паллӑ лартнӑ. Халӑх хастарлӑхӗ ялсенче ытларах палӑрать. Депутатсем, тӳре-шара, халӑх пӗрлӗхӗсемпе тӗрлӗ юхӑм пайташӗсем те суйлав лапамне пирвайхи кунсенчех ҫитрӗҫ. Чиркӳ тӗн ҫыннисем те ҫӗршывӑн тӗп саккунне кӗртекен ҫӗнӗлӗхсемшӗн. Патриарх Кирилл хӑй сассине панӑ чухне каларӗ, леш ӗмӗрхи 17-мӗш ҫултан пуҫласа ку таранччен Конституцинче сӑмах Турӑ пулманччӗ, халӗ ӑна кӳртнӗ. Ҫавӑн пирки вӑл сас парап терӗ. Тата ыттисем те унта пурӑннӑ нумай, ытларах чи кирли вӑл арҫынпа хӗрарӑм пӗр ҫемье туни, упӑшкапа арӑмӗ. Митрополит Тихон каланӑ пек 46 юсавсем ӗнтӗ улӑштармаллисем, улӑштарма мар ӗнтӗ, тата хушса хушмаллисем пур ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пирки ҫавӑнпа пирӗн хамӑрӑн саса памалла. Чӑваш Енри мӑсӑльмансен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Мансур Хайбуллов та Конституцие кӗртекен ҫӗнӗлӗхсем пирки хӑй шухӑшне палӑртрӗ. Сасӑлава хутшӑнасси пурин те тивӗҫӗ. Кашни харпӑр хӑйӗн саккунлӑ ирӗкӗпе усӑ курмаллах, терӗ хӑйӗн сассине панӑ хыҫҫӑн Мансур Максутович. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Александр Соловьев, Андрей Спиридонов, Дмитрий Скрипченко. Чӑваш Енре 22 пин килти хушма хуҫалӑх патшалӑх пулӑшӑвӗ илме пултарать. Ҫакӑ сӑвакан ӗне тытакансене пырса тивет. Ку тӗрев укҫине чӗртаварӑн сутлӑх хакне тата кил хуҫалӑхӗнчи ӗнесен йышне сыхласа хӑварас тӗллевпе пама йышӑннӑ. Халӑха ҫуллахи вӑхӑтра сӗт хакӗ чакни пӑшӑрхантарать. Чӑваш Республикинче анчах мар, Раҫҫейри мӗнпур регионта ҫакнашкал лару-тӑру. Чӑваш Енре уйрӑм хуҫалӑхсенче паян 56 пин ытла ӗне шутланать. Пӗр ӗнешӗн 2300 тенкӗ пулсан, иккӗшӗн кашнин пуҫне 3300 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Виҫӗ е ытларах пуҫ пулсан кашниншӗн 4300 тенкӗ илме май пур. Ҫапла субсиди хакӗ мӗн чухлӗ ӗне тытнинчен килет. Ку тӗллевпе хыснара 185 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен заявлени илме тытӑннӑ. Банксемпе килӗшӳ туса ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен кӗмӗле куҫарма пуҫланӑ та. Хальлӗхе сӑвакан ӗне тытакан 1500 майлӑ хуҫалӑх тӗрев укҫиллӗ пулнӑ. Икӗ эрнере пулӑшу нухратне парса пӗтермелле тесе йышӑнчӗҫ влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ларӑвӗнче. Ҫут ҫанталӑкӑн тӗп пуянлӑхне ҫӗре тирпейлӗн те туллин усӑ курмалла. Ҫакна тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ те Вӑрнар районӗнче. Кунта кӑҫал ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ 919 гектар ҫӗре ӗҫе кӗртме палӑртнӑ. Ӗҫ вӗресе кӑна тӑрать. Тимӗр утсем кунӗпех уйра тӑрмашаҫҫӗ. Шӑтса тухнӑ йывӑҫ-тӗме кӑклаҫҫӗ, курӑк ҫулаҫҫӗ, уя тасатаҫҫӗ. Ку ҫӗрсене 15 ҫул ытла сухаламан иккен. Иртнӗ ҫулах 130 гектар ҫинче кӗрхи культурӑсем акса хӑварма тӗллев лартнӑ. Пӗлтӗр услови тӑвас пулмарӗ, 50 гектар туса ку ҫак уйӗнчен тепӗр юлчӗ 80 гектар. Вӑл ӳссе кайнӑ веҫех. Халь сенаж пӗтнӗ, утӑ пӗтнӗ, техникӑсем более-менее свободно, ҫавна шутласа ҫак уйсе кӑҫал вот 80 гектар веҫ тасатса тирпейлесе хурасшӑн. Ҫакна кӗрхи акмалла тӑватпӑр. Ӗҫе пӗр эрнере вӗҫлеме палӑртнӑ. Тасатнӑ хыҫҫӑн ҫӗре тӗпрен вӗтетеҫҫӗ, имҫамлаҫҫӗ, акаҫҫӗ. Пӗлтӗр Вӑрнар районӗнче 1000 ытла гектар ҫӗре ҫӗнӗрен усӑ курма пуҫланӑ. Тата пурӗ 1800 гектар ӗҫе кӗртмелле. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Ҫитес уйӑхра коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн тӳлемелли тарифсем ӳсеҫҫӗ. Ӳсӗм калӑпӑшӗ вӑтамран 3,90 процентпа танлашать. Кун пирки правительство ҫуртӗнчи тунтикунсерен иртекен ларура сӑмах пуҫарчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫултан хаксем хӑпарман, пӗлтӗрхи иккӗмӗш ҫур ҫулхи пекех юлнӑ. Халӗ инфляци калӑпӑшӗпе шайлашуллӑн утӑ уйӑхӗнчен ӳстерме йышӑннӑ. Раҫҫей Правительстви йышӑннӑ тӑрӑх, ӑшӑшӑн, ҫутӑшӑн, шывшӑн тата хытӑ каяша илсе тухнӑшӑн тӳлемелли хаксем вӑтамран 3,6 процентран ытла хӑпармалла мар. Электроэнергишӗн тӳлев утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа 3,9 процент, ҫут ҫанталӑк газӗшӗн 2,8 процент, Кил таврашӗнчи хытӑ каяшсене илсе кайнӑшӑн 0,7 процент ӳсет. Ӑшӑпа тивӗҫтернӗшӗн 3,7 процент ытларах тӳлеме тивӗ. Вӗри тата сивӗ шывшӑн 4,6 процент ытларах. Газпа тата электричествӑпа усӑ курнӑшӑн, хытӑ каяшсене илсе кайса тирпейленӗшӗн хулара тата ялта пурӑнакансем тӗрлӗрен тӳлеҫҫӗ. Хулара пурӑнса газ плитипе усӑ куракансемшӗн электроэнергин пӗр киловатчӗ 12 пус хӑпарса 3 тенкӗ те 48 пуса ҫитӗ. Ялта пурӑнакансем тата хулара пурӑнса электричество плитипе усӑ куракансем, хваттерсене электричествӑпа ӑшӑтакансем 2 тенкӗ те 44 пус тӳлӗҫ. Ӳсӗм – 9 пус. Ҫӗнӗ виҫесем утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче вӑя кӗреҫҫӗ. Коронавируспа чирлекенсен хисепӗ майӗпен чакса пырать. Иртнӗ канмалли кунсенче чирлекенсем 5-6 теҫеткерен иртмен. Шӑматкун 55, вырсарникун 58 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Паян вара вирус ҫаклатнӑ 52 ҫынна шута илнӗ. Сывалакансен йышӗ те ӳсет. Пӗтӗмпе 2882 ҫын ку амакран чӗрӗлнӗ. Шел, ҫын пурнӑҫне те илсе каять усал чир. Паянхи куна 31 ҫын кӑшӑллӑ вирусран вилнӗ. Чирлисене тивӗҫлӗ сиплевпе, медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтермелле. Йывӑр аптракансем сыватмӑшсенчи стационарсенче, чир-чӗре ҫӑмӑлрах ирттерекенсем вара килте сипленеҫҫӗ. Чире малтанхи тапхӑрта палӑртни, тӗрӗс диагноз лартни сиплев меслетне палӑртма пулӑшать. Ҫак тӗллевпе Шупашкар хулин тӗп больницинче компьютер томографин центрне йӗркеленӗ. Кунтах пациентсем килти сиплеве тивӗҫеҫҫӗ. Шупашкар хулин тӗп больницинче коронавируспа чирлекенсене йышӑнма стационар ҫук пулин те, кунта та ҫак чирпе кӗрешме ҫителӗклӗ майсем туса панӑ. Чи пӗлтерӗшли – компьютер томографийӗпе чир-чӗре малтанхи тапхӑрта палӑртни. Ӳпкен пысӑк пайне чир-чӗр сиенленӗ пулсан, коронавирус паллисем палӑрсан кун пек пациентсене васкавлӑ пулӑшу транспорчӗпе тӳрех сыватмӑша ӑсатаҫҫӗ. Ҫак коронавирус питӗ хӑвӑрт сарӑлнине пула ӗнтӗ питӗ нумай температурӑпа обращаться тума пуҫларӗҫ пирӗн пациентсем. Ҫавӑнпа апрель уйӑхӗн варринчен пуҫласа эпир хамӑр поликлиникӑра значит, амбулаторный центр компьютерной томографии те пӗр ӗнтӗ ҫак вирусный пневмонисене маларах тупса палӑртма организовать тӑвас тесе шутларӑмӑр. И направленисемпе терапевтсем яма пуҫларӗҫ пациентсене ҫак обследование. Ҫак обследование хыҫҫӑн кашни пациент ҫав результатпа вӑл пирӗн терапевтсен консультацине получать тунӑ. Енчен те пациент хӑйне аван туять пулсан, чир-чӗре килтех ирттерме пултарсан вырӑнти тухтӑрсем кирлӗ сиплев мелӗсене ҫирӗплетеҫҫӗ, ятарлӑ эмелсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Сиплев мӗнле иртнине тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Эп кунта килтӗм, ман температура пулса, вара мана томографи турӗҫ. Ун хыҫҫӑн вара манӑн тупрӗҫ коронавирусный заболевани. Вара мана кунтан направлени парса ячӗҫ этот больницӑна. Кунтан пулӑшнипелен кайрӑм. Вара эпӗ чӗрӗлсе тухрӑм больницӑран. Нумай, конечно, болезньсем манӑн, мӗн сахарный диабет, сердечный недостаточность и еще давление. Все равно мана чӗртрӗҫ. Кун каҫа сыватмӑша пулӑшу илме 70-е яхӑн ҫын килет. Кашнинех томографпа тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗнче ҫеҫ килти сиплеве 250 пациент тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ ачасемсӗр. Паян Пӗтӗм Раҫҫейре пӗлӳ тӗрӗслевӗн пирвайхи тапхӑрӗ иртрӗ. Пандеми вӑхӑтӗнче шкулсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркисене мӗнлерех пӑхӑннипе республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паллашрӗ. Патшалӑх экзаменӗнчи кӑҫалхи ҫӗнӗлӗхсем пирки тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа кӑтартать. Хальхинче патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗн малтанхи тӗрӗслевӗ кӑна пулин те кунта пур йӗркене те ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Паянхи лару-тӑрура хӑрушсӑрлӑх тӗп вырӑнта, ҫавӑнпа та экзамен тытакансене пӳлӗме пӗчӗк ушкӑнпа кӗртеҫҫӗ. Тӳрех кӗлетке температурине виҫеҫҫӗ, алсене дезинфекциленӗ хыҫҫӑн металл шыракан хатӗрпе тӗрӗслеҫҫӗ. Пӗтӗмпе Чӑваш Енре кӑҫал пӗрлехи патшалӑх экзаменне тытмалли 37 вырӑнта 532 аудитори пулӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти 24-мӗш шкулта вырнаҫнӑ. Кунта пурӗ 20 ятарлӑ пӳлӗм хатӗрленӗ. Кашни ҫулах пирӗн пата экзамен пама килеҫҫӗ хулари ачасем. Резервный кунсенче районсенчен те килеҫҫӗ, килме пултараҫҫӗ. Хӑш чухне мӗнле экзамен расписанийӗ пулать ӗнтӗ. Иртнӗ ҫулсенче виҫҫӗшер ача 20 кабинета ларатчӗҫ, вунпилӗкшер ача кашни кабинета виҫҫӗре яхӑн. Кӑҫалхи ҫул сывлӑхсене упрас тесе ачасене ҫуррине таран кӑна лартатпӑр. Кашни кабинетра тӑхӑр ача анчах ларать. Кабинетсем пурте паян хатӗр. Ачасем вырӑнне хальхинче парта хушшине учительсем ларчӗҫ. Вӗсен вӗренме кӗмелле мар пулин те тӗрӗслев ҫырасси хӑйне май хумхануллӑ пулнине палӑртрӗҫ. Ытти ҫулсенче паспортпа ручка пӗрле илмелле пулнӑ пулсан кӑҫал тата маскӑсем ҫинчен манмалла мар. Кашни аудиторирех икӗ е ытларах видеосӑнав камери пулӗ. Классенче мӗн пулса иртнине, мӗн пирки калаҫнине ҫакнашкал пӳлӗмсенче тӗрӗслесе тӑрӗҫ. Паянхи кун пӗтӗмӗшле шкулсем ҫак экзамена хатӗрлекен пунктсем хатӗр тесен те юрать. Анчах та пӗлетпӗр ӗнтӗ, паянхи кун пӗрремӗшчен общероссийское голосование процедура пырать, ҫавӑнпа та ҫавна ҫав ӗҫе вӗҫленӗ хыҫҫӑнах иккӗмӗшӗнче эпӗ палӑртса хунӑ пӗтӗмӗшле дезинфекци тума. Пирӗн пӗртак кӑна оборудовани хӑш-пӗр шкулсенче ҫитмест. Кунти рециркуляторсем тата термометрсем. Калас пулать, пирӗн вӑл рециркуляторсемпе термометрсем пур. Эпир вӗсене кӑҫтан илсе ҫитермеллине палӑртса хунӑ иккӗмӗшӗнче. Ҫавӑнпа та иккӗмӗшӗнче дезинфекци тунӑ хыҫҫӑн илсе ҫитеретпӗр пӗтӗм пунктсене. Кӑшӑллӑ вируса пула кӑҫал пӗрлехи патшалӑх экзаменне пурте тытмасан та пултараҫҫӗ. Аслӑ шкулсене вӗренме каяс текенсем ҫеҫ кӑҫал вӗсем 5774-ӑн ҫак тӗрӗслев витӗр тухмалла. Ыттисем алла аттестат илнӗ ӗнтӗ. Экзаменсем утӑ уйӑхӗн 3-мӗшӗнчен пуҫласа 23-мӗшӗччен пыраҫҫӗ. Ку тапхӑрта хутшӑнайманнисем тепӗр хутчен ҫурла уйӑхӗнче патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. 2021 ҫул Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулӗ. Кун пирки республика ертӳҫи Ҫӗнтерӳ кунӗччен йышӑну тунӑччӗ. Шӑпах ҫитес ҫул Чӑваш Ен ҫӗрӗ ҫинче хӳтӗлев чиккисем тума тытӑннӑранпа 80 ҫул ҫитет. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Ҫамалта ҫуралнӑ Фекла Раковӑна 16 ҫултах окоп чавма илсе кайнӑ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисем тунине халӑхра окопсем ҫине кайни тесе каланӑ. 380 километр тӑршшӗ чикке 200 пин ҫын чавнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ хӗрарӑмсемпе ачасем. Окоп чаврӑмӑр хӗлӗпе, сивӗ, ҫӑпатапа. Ҫӑпата ӑшӗнче юр тулатчӗҫ те, юр тулатчӗ те пӑрланса ларатчӗ-ха вӑл каҫчен чӑтнӑ ҫӳренӗ. Ирхи тӗттӗмре чавма пуҫланӑ та ҫӗрлечченех ӗҫленӗ. Кӗреҫепе лум алран татӑлманнине калать Фекла Ивановна. Миҫе пӑт ҫӗр чавса кӑларман-ши? Ҫамрӑк чухне кун пирки шутлатӑн-и? Чикӗсене чавса пӗтернӗ хыҫҫӑн Фекла Ивановнӑна вӑрман касма янӑ. Тылра пулсан та вӑрҫӑ нушине тӳссе ирттернӗ ҫынсем Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнче татах та пур. Елена Яковлева амӑшӗ каласа кӑтартни халӗ те куҫ умӗнче тет. Анне ӳссе ҫитсен 31 ҫулта ҫак Кӗчкей ялне окоп чакалама килнӗ. Вара анне ҫурӑмне ҫанта питӗ шӑнса чирленипе 40 ҫӑпан тухнӑ ҫурӑма. Ниҫта ҫавӑнкалама та ҫук пулнӑ аннен. Кӗписене мӗн тума та веҫ ӗненмеҫҫӗ тет, итто уҫҫа кӑтартрӑм тет, хӑвалаҫҫӗ тет ӗҫлеме ҫурӑмне окоп чакалама. Чикӗрен инҫех те мар вӑрманта хӳтӗленме тата ятарлӑ вырӑнсем, дотсем хатӗрленӗ. Кунта ҫынсем пурӑнни халӗ те палӑрать. Тарӑн лапам варринче апат пӗҫерме усӑ курнӑ чулсем выртаҫҫӗ. Кун пек дотсем ҫак тӑрӑхра пиллӗк иккен. Чи лайӑххи ҫакӑ, лайӑхрах сыхланса юлни. Ыттисем, шел пулин те, ҫӗрсем тулнӑ, ишӗлсе аннӑ. Вот эп хамӑн инициативӑпа ҫакна пӑхса тӑратӑп, тасатса тӑратӑп. Кунта халӑха явӑҫтаратӑп тасатма. Кунта чӑтлӑх пулнӑ пӗлтӗр, анчах туратсене иртрӗмӗр, ҫулҫӑсене пуҫтартӑмӑр. Ҫакӑн пек вырӑнсене упраса хӑвармаллине палӑртать Виталий Иванович. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалласа 2010-мӗш ҫулта кунта палӑк лартнӑ. Ҫак палӑк патне паянхи куна илес пулсассӑн ӗнтӗ питӗ нумаях ҫын килсе ҫӳремест. Кунта ытларах ҫак тӑрӑхра пурӑнакан ҫынсем килеҫҫӗ. Тата Октябрьски шкулӗнче вӗренекенсем ҫак палӑк ҫинчен манмаҫҫӗ. Вӗсем кунта килеҫҫӗ, ӑна типтерлеҫҫӗ. Паллах, Ҫӗнтерӳ кунне вӗсем кунта чӗрӗ чечексем илсе килсе хураҫҫӗ. Асӑну вырӑнӗ ҫултан аяккарах вырнаҫнипе ун пирки нумайӑшӗ пӗлмесен те пултарать. Ҫакна шута илсе сӗнтӗрвӑррисем ҫул хӗрринче тата тепӗр палӑк ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чикки тӑвакансен паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑкра вӑл уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев. Ҫамрӑксен кунӗнче Олег Николаев ырӑ ӗҫ тӑвакан хастарсемпе тӗл пулчӗ. Мал ӗмӗтлӗ хӗрсемпе каччӑсем хӑйсен тунӑ ҫитӗнӳсемпе пӗрлех пурнӑҫа кӗртме палӑртакан проектсемпе те паллаштарчӗҫ. Ҫавра сӗтел тавра республикӑри ыркӑмӑллӑх пӗрлешӗвӗн хастарӗсем пухӑнчӗҫ. Хӗрсемпе каччӑсем тӗрлӗ енӗпе тӑрӑшаҫҫӗ пулин те вӗсене пӗр тӗллев пӗрлештерет – ҫынсене пулӑшу кӳрсе ырӑлӑх парнелесси. Тӗлпулура ҫамрӑксем кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта хӑйсем мӗн туни ҫинчен каласа пачӗҫ. Ҫак йывӑр вӑхӑтра вӗсен тӑрӑшулӑхне республика ертӳлӗхӗ пысӑка хурса хаклани чӑннипех те савӑнтарать яш-кӗрӗме. Акӑ ҫӗртме уйӑхӗнчен Олег Николаев пуҫарулӑхӗпе волонтерсене кӑкӑр ҫине ҫакмалли ятарлӑ паллӑпа тата хисеп хучӗпе хавхалантарни пысӑк парне пулнине пӗлтерчӗҫ ҫамрӑксем. Малашлӑхри тӗллевсем те пысӑк волонтерсен. Вӗсем хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртсе халӑха пысӑк усӑлӑх кӳресшӗн. Пуласлӑхра республикӑра вӗсене аталанма май паракан ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗсен ассоциацине йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Вӑл, сӑмахран, управлени кадрӗсем хатӗрлеме те пулӑшӗччӗ. Олег Николаев ҫамрӑксемпе калаҫнӑ май вӗсен пуҫарулӑхӗпе ырӑ ӗҫне малалла ҫул уҫса пыма шантарчӗ. Хальхи тапхӑрта ҫамрӑксене аталанма ҫӗнӗ майсем ҫителӗклӗ. Ҫавӑнпа та йӑлтах вӗсен шухӑш-кӑмӑлӗнчен, ҫирӗп тӗллевӗсенчен килет, палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.